السلام عليكم مزيان الاول. Donc يبقى واحد capitaine vainqueur d'équipe مخالفه واحد tournoi نتاع حوده يفكنا السيارة avec six scores de تاعها حمو مسلم. Donc سيدي حمو مبروك d'abord، سيدي مبروك حمو مسلم d'abord، مبروك la coupe، ال trophée. شنو ناصي justement par rapport tournoi، واحد la finale en elle-même، واحد la victoire finale؟ ماشي باشا، ربي بابور يعطيك الصحة. جينا الحمد لله tournoi لحقنا la finale، الحمد لله. هذا نويت ولا les blessés، bon match de finale، il faut bien ولا شي من غير surtout les blessés وزاد غاشينا كيفرح، ça fait plaisir الحمد لله يا رب. الماتش il était serré، شي يعني شي ماركين بيتني la victoire mais دي سا يعني اللاعبين تي كروازي شويه تلقى en pleine lucarne، مازال يعني مازال زبادي حمو مازال يعني On a raté beaucoup d'occasions, تعرف في الأول. Et à la fin, j'ai pris une décision, elle a pas de marquer, donc j'ai saisi mon occasion. ننجح ان شاء الله. Sinon pour tournoi، يعني déroulement du tournoi satisfait، déroulement du tournoi، vous êtes satisfait يعني en tant que joueur، en tant qu'équipe؟ Bien sûr راني satisfait، ربحنا les matchs نور، خسرنا meilleur match وزعرو كان blessé. هادشي كان راه عندنا question discipline. Donc اشكر مرة les joueurs واشكر les supporters واشكر les dirigeants، يعطيك الصحة، واشكر les dirigeants واشكر هادشي اللي عليك في الميتا. يعطيك الصحة، merci beaucoup حمو. يعطيك الصحة.